Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu mempelajari tentang tafsir Al-Quran secara harfiah. Pertama, insyaAllah kita akan mempelajari tentang kalimah asas. Silakan bagi antum yang mempunyai buku, buka muka surat yang ke berapa ni ya? Muka surat yang yep. Muka surat yang ke-15. Okey. Silakan buka buku antum muka surat yang ke-15. Kita sekarang akan mempelajari tentang alat nafi. Alat nafi iaitu kata huruf atau sendi kata yang bermakna tidak. Ya. Terdapat banyak dalam Al-Quran kalimah-kalimah huruf yang bermakna nafi, bermakna negatif, yaitu bermakna tidak ataupun bukan ataupun selain. Itu banyak disebutkan dalam Al-Quran. Dan insya-Allah taala kita akan mempelajari tentang hal ini, yaitu alat-alat nafi. Banyak sekali ni tentang alat-alat nafi ni, ya. Kalau kita pelajari secara detail, memang banyak sekali alat-alat yang digunakan untuk menafikan atau mentiadakan atau menegatifkan suatu susunan ayat ataupun kalimat. Baik. Yang pertama, ya, yang pertama di sini alat nafi adalah la. InsyaAllah kita dah tahu semua ni, ya. Apa itu artinya la? InsyaAllah kita tahu, Baik, ya, la. La merupakan kata huruf atau sendi kata, ya. Dalam bahasa Arab disebut dengan kalimah huruf. Kalau diterjemahkan dalam bahasa Melayu, sendi kata. La. La ini ada dua huruf, lam dan alif. La ni makna dia adalah tidak. Ya, ini disebut huruf nafi. Huruf nafi. Nafi itu maknanya tidak ataupun negatif. Dan huruf nafi ini banyak. Di antaranya la, lam, ma, dan seterusnya. Untuk yang pertama, kita belajar tentang la dulu. Jadi la ni disebut huruf nafi. Kalau ditanya nafi itu apa? Yaitu tidak. Huruf yang bermakna tidak. La nafi. Jadi la ni disebut huruf nafi. Huruf yang bermakna tidak. Huruf la banyak sekali disebutkan dalam Al-Quran. La ni dia masuk kepada kata fi'il ataupun kata isim. La ni dia boleh masuk kepada kata isim, iaitu kata nama, ataupun masuk juga kepada kata fi'il.
Dua-duanya nih, la yang masuk kepada kata fi'il atau isim nih sering kita jumpai dalam Al-Quran. Bukan hanya dalam Al-Quran, tetapi juga dalam hadis atau penulisan-penulisan bahasa Arab. Ya, la. Jadi kalau kita jumpa dengan kata fi'il, kata kerja, kata benda ataupun kata isim, dijumpai la, maka itu makna dia adalah tidak. La tidak. Oke. Langsung kita kepada contoh dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-255. Inilah nafi. La nafi yang masuk kepada kata isim dan kata fi'il. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-255. Yaitu ayat kursi. Ya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Oke, pertama di sini Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu Allah, la ilaha. La di sini maknanya apa? Tidak. Ilaha Tuhan. Tuhan yang disembah. La ilaha, tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Ya. Jadi ilaha ini makna asal dia adalah Tuhan yang disembah. Apabila diawali oleh la nafi menjadi la ilaha yang bermakna tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Illahu, kecuali dia atau melainkan dia. Illahu, melainkan dia. Illa ni kita sudah bahas pada minggu lepas ya. Illa merupakan huruf istisna, yaitu pengecualian. Illahu, kecuali dia. Hu ini merupakan isim dhamir. Siapa yang dimaksud dia? Yang dimaksud dia adalah Allah. Jadi dhamir huwa ni dia merujuk kepada Allah. Illahu, melainkan dia ataupun kecuali dia. Siapa dia ni? Siapa hu ni? Al-Hayyu, Al-Qayyum. Al-Hayyu, dia yang hidup ataupun dia yang maha hidup. Ya. Ya, Al-Hayyu yang maha hidup atau yang hidup. Al-Qayyumu, kekal lagi terus-menerus mengurus makhluknya. Al-Qayyum makna dia ya terus-menerus mengurus makhluknya. Jadi kalau ditanya perbedaan antara Al-Hayyu dengan Al-Qayyum. Al-Hayyu maha hidup. Al-Qayyumu yang terus-menerus mengurusi makhluknya. Al-Qayyum. Asal dia maknanya Al-Qayyum ni yang berdiri sendiri. Maksud dia adalah yang mengurus makhluknya secara terus-menerus. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi perkataan la ilaha di sini, la nafi ini dia masuk kepada kata isim. Ilaha ini merupakan kata isim. La ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah. La ta'khudhuhu sinatu wala naum. Di sini la. La ta'khudhuh. Ya. La ta'khudhuhu, tidak membuatnya atau mengenakannya atau menyebabkannya. Di sini ta'khudhu ini merupakan kata kerja. Disebut kata fi'il. Fi'il mudhari ya, fi'il mudhari. Sebab di sini disebut fi'il mudhari karena ada huruf mudhari yaitu huruf ta. Fi'il madhi dia adalah akhadha ya'khudhu. Akhadha ini makna dia ada yang bermakna mengambil, ada yang bermakna menyiksa, ataupun bermakna mengenakan ataupun menyebabkan. Ya. La ta'khudhu. Jadi di sini la masuk kepada fi'il mudhari. La ta'khudhu. La ta'khudhu. Sinatun, ngantuk.
Ya, sinatun mengantuk. Wala naum dan tidak tidur. Ya, wala naum dan tidak tidur. Perkataan la di sini juga disebut la nafi, masuk kepada kata isim. Kata isimnya di sini adalah naumun. Ya, naumun merupakan kata isim. Disebut kata isim karena di sini naumun 2 baris. Ada 2 baris ataupun yang disebut dengan tanwin. Naumun tidur, la naumun tidak tidur. La di sini masuk kepada kata isim. Jadi saya ulangi lagi, la nafi di sini, la itu boleh masuk kepada kata fi'il dan juga kepada kata isim. Cuma kata fi'il yang sering dimasuki oleh la adalah fi'il mudhari. Biasanya fi'il mudhari yang paling ramai dimasuki oleh huruf la nafi itu adalah fi'il mudhari. Adapun fi'il madhi ini jarang sekali. Maka mungkin dalam Al-Quran tak ada la nafi, yang ada ma nafi. Adapun isim ni paling banyak. Yang paling banyak dimasuki oleh la nafi adalah kata isim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatu wa la naum. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Tiada Tuhan-Tuhan yang lain yang boleh disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allah itu adalah maha hidup. Tidak pernah dia mati, tidak pernah dia mengalami ngantuk atau tidak pernah dia memejamkan mata. Sentiasa Allah Subhanahu wa taala hidup. Karena hidup itu merupakan sifat dan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Al-Qayyum yang sering ataupun yang sentiasa menerus mengurusi makhluknya. Semua makhluk diurusi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana makan mereka, bagaimana cara hidup mereka, mengurusi hujan dan sebagainya. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Allah Maha hidup, tidak pernah tidur, tidak pernah mengantuk, ya, tidak pernah menguap dan tidak pernah tidur. Itulah Tuhan kita yang disembah oleh kita. Ini yang pertama, la huruf nafi. Yang kedua, alat-alat nafi yang kedua adalah lam. Lam maknanya juga tidak. Lam makna dia juga tidak. Ini juga disebut huruf nafi. Yang pertama disebut huruf nafi karena dia bermakna tidak. Yang kedua disebut huruf jazm. Huruf jazm. Yaitu huruf yang mensukunkan akhir perkataan fi'il mudhari. Atau menjazmkan akhir fi'il mudhari. Disebut huruf jazm. Oke, perhatikan di sini ada perbezaan antara la dengan lam. Keduanya sama-sama bermakna tidak. La bermakna tidak, lam bermakna tidak. Baik. Kalau lam ini biasanya hanya masuk kepada fi'il mudhari. Ini silakan dibagi catatan. Lam hanya masuk kepada fi'il. Kata fi'il mudhari saja. Tidak masuk kepada isim. No. Tidak masuk kepada kata fi'il madhi. Tidak. Tidak masuk kepada kata fi'il amar. Tidak. Jadi lam ini hanya masuk kepada fi'il mudhari. So, ketika kita membaca Al-Quran, lalu kita jumpa dengan lam, pasti kata yang setelahnya itu merupakan fi'il mudhari. Ini perlu dicatat. Saya ulangi. Setiap kita berjumpa dengan perkataan lam dalam Al-Quran ke, hadis ke, ataupun penulisan bahasa Arab ke, ya, mesti setelah lam tersebut, ya, disebut kata fi'il. Disebut kata fi'il. Oke, baik. Siapa yang dapat memberikan contoh lam nih? Dalam Al-Quran, silahkan.
Banyak sekali. Oke, tafadhal. Ada yang nak bagi contoh tak? Lam. Yang terdapat dalam Al-Quran. Banyak sekali nih. Jam tak ada suara. Oke. Ada yang boleh beri contoh tak? Silakan. Ada Ustaz. Okey, tafadhal. Silakan nanti. Lam. Lam dengan alam sama tak Ustaz? Okey, lam dengan alam. Okey, saya jelaskan dulu ya. Lam dengan alam. Lam dengan alam. Ada lam, ada alam. Kalau alam nih, alam. Ini sebenarnya sama. Lam ya, lam yang nih, lam yang terdapat dalam alam nih dengan lam biasa nih sama. Alam dengan lam. Kedua-duanya merupakan huruf jazm. Alam dengan lam. Ya, keduanya merupakan huruf jazm yang masuk kepada kata fi'il mudhari. Kepada kata fi'il mudhari. Oke, sorry ya, kenapa saya minta contoh belum diterangkan contohnya di sini. Saya jelaskan dulu ya. Oke, saya bagi contoh dulu. Saya nanti akan jelaskan untuk alam nih. Oke. Di sini contohnya adalah alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard. Alam ta'lam, tidakkah? Ya. Alam ta'lam, tidakkah kamu tahu? Oke, perhatikan di sini ya. Alam di sini sama dengan lam. Cuma hamzah di sini adalah istifham. Nih, ya, hamzah nih disebut hamzah istifham. Istifham itu makna dia adalah bertanya, menyoal. Adakah? Jadi kalau lam ditambah a itu maknanya tidakkah? Tidakkah? Jadi alam dengan lam ni makna dia kalau lam bermakna tidak, kalau alam juga bermakna tidak tetapi dia bertanya. Lam tidak, kalau alam tidakkah? Ini untuk bertanya untuk alam. Sebab dalam alam ni dia ada hamzah istifham. Hamzah istifham itu maksud dia adalah hamzah untuk bertanya. Makna dia adalah adakah? Alam ta'lam, adakah kamu telah mengetahui? Oke, perhatikan di sini ya. Seperti mana yang saya sudah katakan tadi, bahwa setiap kata yang terletak setelah lam ataupun alam itu merupakan kata fi'il mudhari. Kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Perhatikan ta'lam. Ta'lam asal dia ta'lamu. Asal dia ta'lamu. Ta'lamu, kamu mengetahui. Nah, setelah dimasuki oleh alam, maka dia menjadi negatif. Negatif. Alam ta'lam. Tidakkah kamu mengetahui? Annallaha, sesungguhnya Allah, lahu mulkus samawati, mempunyai kerajaan langit, wal ardi, dan bumi. Lahu, dia mempunyai. Lahu, di sini merujuk kepada Allah. Jadi kalau ditanya apa perbedaan lam dengan alam, ya, perbedaannya nih tidak ada perbedaan sebenarnya. Sebab kedua-duanya adalah sama-sama huruf jazm yang masuk kepada fi'il mudhari. Cuman perbedaannya kalau lam nih kalau alam nih dia bertanya. Huruf nafi tetapi dia bertanya sebab dia ada hamzah. Alam, tidakkah? Seperti itu. Oke, baik. Coba kita tengok ataupun cari dalam Al-Quran. Kita jangan lam dulu ya. La dulu. La nafi dulu. La nafi yang di atas tadi ya. Saya lupa tadi untuk mencari contoh dalam Al-Quran. Baik. La yang bermakna tidak, yang masuk kepada kata fi'il dan kata isim. La nafi. Setelah la nafi nanti baru kita mencari contohnya lam.
Oke, silakan. Ada yang sudah dapat contohnya la nafi dalam Al-Quran? Oke, tafadhol. Oke, Surah la na. Oke, silakan. Surah An-Nisa Surah An-Nisa ayat yang keberapa? 25. Ayat yang ke-25 muka surat. 28. Oke. Silakan dibaca nanti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke. Fala bika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Salah Ustaz. Oke. Surah apa tadi? Surah Al-Maidah. Nisa. Ani- An-Nisa. An-Nisa ayat berapa? 25. Ya. An-Nisa macam bukan surah An-Nisa. Ya. Maaf, 65. Oh, 65. Patut saya cari mana surah An-Nisa 25. Oke. Ayat 65. Tafadhal. Oke. Wa yusallimu taslima. Oke. Silakan. Mana yang disebut la nafi di sini? Yang itu wa rabbika la yu'minuna. Oke, fala wa rabbika la yu'minuna. Oke. Ada lagi tak? Fala wa rabbika la yu'minuna. La yajidu. La yajidu. Oke, la yajidu. Apa maknanya la yajidu? Tidak mendapati. Tidak mendapati. Fala wa rabbika. Fala. Fala maka la situ ya. La yang di situ. Apa tu maknanya? Fala. Maka la di sini, kat sini demi Ustaz. Yes, di sini demi mungkin fala. Kita tengok dulu tafsiran ni. Adakah dia cuma la zaidah ataupun la nafi? Kita kembali dulu kepada tafsiran dia ya. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia tidak diterjemahkan seperti maka tidak, kan? Ya. Tetapi dia jap. Fala wa rabbika, ya betul. Mungkin dia la zaidah. Kita tengok tafsiran dulu. Wa rabbika la yu'minuna. Mana dia? Tidak beriman mereka. Yes, tidak beriman. Oke, right. Oke, syukran jazila, barakallahu fiik. Oke, silakan ada lagi yang ingin memberikan contoh la nafi. Fadal. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Nanti silakan. Okey, dalam surah Al-Qiyamah ayat Al-Qiyamah, surah Al-Qiyamah ayat yang keberapa nanti? 16. Ayat yang ke-16. Okey, sekejap lah. Kejap dulu. Saya buka dalam Microsoft Word. Muka surat berapa ya? Muka surat 577. Okay, thank you. 577 Ya. Sekejap dulu. Saya turunkan ni dulu. Senang kalau kita ni. Ayat berapa tadi nanti? Al-Qiyamah ayat yang keberapa? 16. Al-Qiyamah. Okey, silakan dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. La tuharrik bihi lisanaka litajala bih. Okey, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Okey, apa makna dia? Janganlah engkau Muhammad gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Naam, okey. Muka surat berapa tadi tu? 577. 577. Okey. Saya jelaskan di situ ya. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. 577. La tuharrik. Okey, ya di sini coba perhatikan tuh ayat yang ke-16.
Jangan engkau Muhammad gerakkan lidahmu. Okey. La di sini. Okey. La di sini memang dia la nafi. Tetapi lebih pantasnya lagi dia disebut dengan la nahi. Ya. Disebut la nahi. La nahi. Okey. Yes, la nahi. La nahi itu maksud dia, sekejap saya kembali dulu kepada buku ya. Okey. Nah. Ada tak di sini penjelasan la nahi? La nahi, la nahi. Sekejap saya tengok dulu ke bawah takut ada penjelasannya nanti. Macam tak ada kot. Okey. Okey, bagus contoh ni. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Okey, good. La di sini juga bermakna tidak. Sama dengan la nafi di sini. Cuman begini ya. Saya tulis contohnya di sini. Saya tak nak guna ni. La tuharrik. La tuharrik. Okey. La tuharrik. Jangan kau gerakkan. Jangan kau cepatkan. Okey. La tuharrik di sini ya. Secara makna dia adalah nafi. Bermakna tidak. Tidak. Cuma di sini lebih sesuai disebut la nahi. La nahi. Yes. Nahi itu apa? Melarang. Mencegah. Yes. Ciri-ciri la nahi itu huruf akhir fi'il mudhari ini dia sukun. Mati. Tuharrik. Ya. Alah, tuharrik. Kalau la tuharriku, itu baru la nafi. La tuharriku, kamu tidak menggerakkan. Kalau la tuharrik, jangan kamu gerakkan. Kedua-duanya la nahi dengan la nafi ini sama-sama bermakna tidak, negatif semuanya. Cuman tadi kalau la nahi itu la yang bermakna melarang. Biasanya kalau la nahi masuk ke dalam fi'il mudhari, maka huruf akhirnya nih mati, sukun, la tuharrik. Kalau la nafi, huruf akhirnya dia tetap tak berubah, la tuharriku. Ini cara membezakan nanti ya, cara membezakan. Biasanya la nahi ini dia bermakna jangan. Oke, good. Oke, silakan, ada lagi tak? Saya cuba, Ustaz. Oke, coba silakan. Surah apa? Surah Sajadah ayat 17. Surah Sajadah ayat 17. Silakan dibaca. Buka surat. Muka surah berapa? Muka surah. Ya, saya free. Surah Sajadah. Ini kalau kita cari surah Sajadah ni. Surah 32 kan? Ya. Saya pun lupa. 32. Okey, surah Sajadah ni dia 416, Ustaz. berapa? 416. 416. Yes. I get it. Ayat berapa? Ayat 17. Ayat 17. Tafadhali iqra'i. Okey. Yes. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Okey, mana ni sebut la nafi? La. Fala, maka Fala. maka tidak. Maka tidak. Ta'lamu. Fala ta'lamu. Okey, ta'lamu ni makna dia adalah mengetahui. Yes. Kalau fala ta'lamu, dia tidak mengetahui. maka dia tidak mengetahui. Okey, good. Jadi di sini la nafi ya. Okey, ada lagi tak? Silakan cari sekali dengan lam. Boleh cari dengan lam sekarang. La dengan lam. Lam ataupun alam. Okey, silakan. Yang sudah mendapatkan contoh lam, tafadhal. Langsung di-sharing. Langsung dibacakan. Ustaz Lam ya. Lam. Silakan nanti. Surah Al-Fil. Al-Fil. Yes, surah Al-Fil. Silakan dibaca. 01.
Yes. Taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam Okay. al-qaidahum fi tadlil. Ada dua lam tu. Ada dua lam di sini ya. Berarti alam di sini, oke, alam di sini maknanya apa? Alam. Tidakkah? Tidakkah ya? Tidakkah. Berarti alam di sini makna tidakkah, bukan bermakna tidak. Sebab di sini ada hamzah istifham dan alam. Nah, jadi alam tuh makna dia alam tidakkah. Baik. Kalimat yang terletak setelah alam ni disebut kalimat fi'il ke ataupun kalimat isim? Yang terletak setelah alam ni disebut kalimat apa? Kalimat fi'il. Yes, fi'il. Fi'il apa? Tarik. Oke, coba alam taro makna dia apa? Tidakkah kamu mengerti? Mengerti atau memperhatikan ya, ataupun melihat ya. Melihat. Melihat. Oke, yang kedua alam yaj'al. Alam yaj'al, tidakkah dia menjadikan? Nah, tidakkah dia menjadikan? Oke, ataupun bukankah dia telah menjadikan? Oke, na'am. Oke, silakan lagi. Contoh lam dan alam. Fadhal. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Oke. Fadhal. Surah Nuh Surah Nuh ayat yang keberapa? 15. Surah Nuh ayat yang ke-15. MS berapa? 571. 571. Tafadhali iqra'i. Lima tujuh satu, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alam tarau kaifa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Okey, alam tarau. Okey, apa makna dia? Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis? Naam. Okey, good. Jadi di sini alam ni makna dia apa? Makna alam ni? Tidakkah? Okey, alam ni merupakan alat apa? Alat? Alat apa di sini? Disebutkan alat apa? Alat Nafi. alat nafi. Yes, okey, lam. Ada lagi tak yang nak bagi contoh? Dalam Al-Quran, tafadhal. Surah Al-Ikhlas. Ada tak dalam surah Al-Ikhlas lam? Ustaz yang boleh saya tanya? Boleh, Ya. silakan. Ayat tadi tu, antara tu, Alam tarau, okey. Yes, kenapa ayat tadi tu? lam di situ bukan jazam ya? Jazam. Jazam. Yes, jazam. Jazam dan nafi. Yes, jazam dan nafi. Oh, kalau nafi lam nafi pun boleh mensukunkan. Yes, okey. Jadi lam ni disebut nafi dan juga disebut huruf jazm. Lam di sini disebut huruf nafi dan huruf jazm. Okey. Kalau la yang di atas tadi disebut huruf nafi saja, bukan huruf jazm. Kenapa alam di sini disebut huruf jazm? Karena dia menjazmkan fi'il mudhari. Karena dia menjazmkan fi'il mudhari. Okey. Boleh paham tak? Nah, jadi di sini disebut huruf jazm. Lagi satu lam yalid wa lam yulad. Tadi Ustaz tanya. Lam yalid wa lam yulad. Surah apa tu? Surah Al-Ikhlas ya. Ikhlas. Lam yalid wa lam yulad. Coba perhatikan tu ya. Okey. Oh, saya tak jelaskan tadi ya. Okey, perhatikan ya. Coba perhatikan di sini. Biasanya setelah huruf lam ni kan fi'il mudhari kan? Huruf akhir fi'il mudhari tersebut sukun setelah dimasuki lam. Seperti alam ta'lam, asal dia ta'lamu. Nah, setelah dimasuki lam menjadi alam ta'lam. Sama dengan ni dalam surah Al-Ikhlas ayat yang kedua, ayat yang ketiga, lam yalid. Asal dia yaliduh. Asal dia yaliduh. Yalidu dia melahirkan. Apabila dimasuki lam nafi dan lam jazm menjadi lam yalid. Baris akhirnya sukun, mati. Lam yalid dia tidak melahirkan.
Yuladu. Yuladu dilahirkan. Kalau dimasuki lam menjadi lam yulad. Dia tidak dilahirkan. Okey. Ada soalan lagi tak? Kalau tak ada soalan, kita sambung dulu. Boleh hafal ya? InsyaAllah hafal ni. La dan lam. La dan lam. Okey. Kemudian yang ketiga. Alat nafi yang ketiga adalah ma. Ma satu huruf ni. Makna dia adalah tidak. Okey. Sekejap dulu. Ma satu huruf ni makna dia adalah tidak. Ini juga disebut manafi. Manafi. Biasanya ma dengan la ni sama. Manafi, la nafi. Ma ni juga masuk kepada kata isim, juga masuk kepada kata fi'il. Sama dengan la nafi di atas ni. La dengan ma ni sama. La nafi, manafi. Saya bagi contoh di sini ya, contoh ya'lamu. Kalau kita nak jadikan ya'lamu ni sebagai kalimah negatif, kita cukup menambahkan la di depannya. La ya'lamu. Dia tidak mengetahui. Ataupun kita datangkan manafi. Ma ya'lamu. Dia tidak mengetahui. Jadi la dan ma ni sama. Kedua-duanya disebut nafi. Ataupun huruf nafi. Huruf yang bermakna tidak. Ma dengan la ni semacam saudara lah. Boleh kita sebut la ya'lamu ataupun ma ya'lamu. Kedua-duanya bermakna tidak. Dan ma ni masuk kepada kata fi'il mudhari dan juga kepada kata isim. Baik, kita langsung contoh ya. Contoh ma yang bermakna tidak. Yang masuk kepada kata isim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'utsin. Wa qalu dan qalu mereka berkata. Mereka berkata ya dimaknai mereka berkata sebab di sini ada waw jama'. Ya, fi'il madhi apabila diakhirkan oleh waw jama' itu menunjukkan orang ramai. Bentuk mufrad dia qala. Qala dia berkata, qala mereka berdua berkata, qalu mereka semua orang ramai berkata. In hiya illa hayatuna dunya. Hidup hanyalah kehidupan kita di dunia ini saja. Wa ma nahnu, perhatikan tu. Wa ma nahnu, dan kita sekali-kali tidak akan. Wa ma nahnu. Ma di sini adalah ma nafi. Ma yang bermakna tidak. Masuk kepada kata isim dhamir. Yaitu dhamir nahnu. Wa ma nahnu. Dan kami tidak. Ma nahnu dan kami tidak. Ya. Wa ma nahnu dan kami tidak. Bimab'usina akan dibangkitkan semula. Mab'usun ni maknanya adalah dibangunkan. Dibangkitkan semula. Mab'usun ni merupakan isim maf'ul daripada fi'il madhi ba'asah. Ba'asa dia telah membangkitkan, membangunkan. Mab'usun yang dibangkitkan. Kalau belajar ilmu sharaf ni, tahu ni insyaAllah nanti ya. Mab'usun ni asal dia diambil daripada fi'il madhi ba'asa. Ba'asa yab'usu ba'san, fahuwa ba'isun wa dhaka mab'usun ib'as la tab'as. Okey. Jadi di sini wa ma'nahnu makna dia adalah dan kami tidak ataupun sekali-kali dan kita sekali-kali tidak akan dibangkitkan semula. Jadi ma di sini maknanya adalah tidak. Ini ma yang masuk kepada kata isim ya, kepada kata isim. Contohnya ma nafi yang masuk kepada kata fi'il. Wa ma yantiqu 'anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha. Surah apa tuh? Ada yang ingat tak? Wa ma yantiqu anil hawa. Coba cari dulu. Wa ma yantiqu anil hawa. Wa ma yantiqu. Surah An-Najm ayat yang ketiga. Buka surat 526. Mbak 526. Betul ya, 526 tadi. Yap. Betul deh. Tengok. Sudah dapat ya? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu, dan tidaklah apa yang dia ucapkan. Dan tidaklah yang diucapkannya. Jadi yantiqu. Saya tulis di sini ya. Wa ma yantiqu. Wa ma yantiqu. Yantiqu anil hawa. Yantiqu di sini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah natoqo. Yantiqu. Natoqo yantiqu, dia berbicara ataupun dia bercakap. Yantiqu, dia sedang bercakap, dia sedang berbicara ataupun akan berbicara. Nah, apabila dimasuki nafi, maka maknanya negatif, menjadi tidak. Jadi makna dia wa ma yantiqu anil hawa, dan dia tidak berbicara anil hawa, berdasarkan hawa nafsunya ataupun daripada hawa nafsunya. Dan tidaklah yang diucapkannya itu Al-Quran mengikuti kemahuannya. Ini kalau terjemahkan secara tafsir maknawi. Wa ma yantiqu. Jadi di sini manafi ini masuk ke dalam fi'il mudhari. Sekarang coba. Ada yang nak bagi contoh tak? Ma yang masuk kepada kata isim ataupun kata fi'il. Silakan. Temukan dalam Al-Quran. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Surah Najm ayat ke-17. Surah apa tadi? Najm apa dia? An-Najm. Okey, An-Najm ayat yes. Ayat 17. yang ke berapa tadi? 17. 17. Okey, coba dibaca. Ma zaghal basaru wa ma tagha. Ma zaghal basaru wa ma tagha. Okey, coba. Apa tu maknanya? Ma zaghal basaru wa ma tagha. Makna dia penglihatannya Muhammad tidak menyimpang daripada apa yang dilihatnya itu dan pula melampauinya. Yes, okey. Berarti mazagha. Zagha makna dia adalah menyimpang ataupun salah. Menyimpang ataupun salah. Nah, setelah dimasuki oleh maka dia bermakna mazagha, tidak salah ataupun menyimpang. Wa ma tagha. Dan ma di sini bermakna manafi. Sama dengan mazagha tadi ya. Wa ma tagha, dan tidak pula melampau, dan tidak pula melampau. Tagha ini maknanya melampau. Wa ma tagha, dan tidak pula melampau. Berarti ma di sini termasuk manafi tak? Manafi ke bukan? Iyalah, tidak tu, tidak menyimpang. Yes, iyalah. Manafi lah. Itu fi'il mudhari, fi'il madi kan, dengan tadi Ustaz cakap masuk fi'il mudhari. Fi'il madi. Berarti ya, fi'il madi. Di sini fi'il madi. Saya lupa tadi. Jadi ma itu masuk kepada fi'il madi ataupun fi'il mudhari. Boleh dua-dua ya. Boleh dua-dua. Yang penting fi'il. Tetapi dia tidak masuk kepada fi'il amar. Tak ada. Kalau fi'il amar tak ada.
Boleh dua-dua ya. Ma nafi ini masuk kepada fi'il madhi ataupun fi'il mudhari. Banyak nih ma yang masuk kepada fi'il madhi. Oh, okey. Zahra. Emali. Silakan. Ada lagi tak? Ayat 11 surah sama ayat 11. Ma Ayat 11 surah yang sama. Okey. ma kazabal fuadu ma ro'a. Yes. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Okey. Coba anti ma kadzaba. Coba terjemahkan je. Ma kadzaba ni. Tidak mendustakan. Yes, tidak mendustakan. Okey. Berarti ma di sini boleh disebut manafi ya? Manafi ya. Yes, manafi betul. Ya madi. Yes, kadzaba fi'il madi. Okey. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Okey, dia ada dua ya, coba perhatikan tuh. Yang maro'ani, maro'ani, ma di sini ma fi'il manafi ke atau ma yang lain? Manafi. Yang maro'ani. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Bukan Ustaz. Yes, bukan. Untuk yang kedua nih, ma kadzabal fuadu ma maro'ani, yang maro'a ma yang kedua nih dia bukan manafi. Tetapi ma isim mausul. Ada penjelasannya nantilah. Macam mana nak bezakan Ustaz? Macam mana nak bezakan kan? Coba perhatikan tu. Ma kadzabah. Ini ma masuk ke dalam fi'il madhi kan? Ma kadzabah. Kadzabah fi'il madhi. Ro'a pun yang di belakang tu juga fi'il madhi. Sama. Ma kadzabah. Dia tidak mendustakan. Ma ro'a. Apa yang dia lihat. Macam mana cara membezakan ni? Ma nafi dengan ma isim mausul, kita harus memahami tentang konteks kalimat. Selain kita menguasai apa itu ma nafi, apa itu ma isim mausul, kita harus memahami tentang makna dan konteks kalimatnya. Pada kalimat yang pertama ma kadzaba, diterjemahkan atau ditafsirkan ma kadzabal fuadu, yaitu hatinya tidak mendustakan. Sedangkan ma ra'a diterjemahkan apa yang telah dilihatnya. Ini maksud apa yang diinginkan oleh tafsiran ayat yang ke-11 nih. Maksud dia hatinya tidak mendustakan apa yang telah dilihatnya. Kalau diterjemahkan seperti ini, kalau diterjemahkan manafi semua, ma kadzabal fuadu, hatinya tidak mendustakan, tidak melihat. Wah, ini sudah kacau nih lah. Makanya makanya macam mana cara membezakannya manafi dengan mausul nih? Kita harus memahami dulu tentang manafi dan ma isim mausul. Yang kedua, kita harus mengetahui makna dan maksud daripada ayat tersebut. Itu je. Oke, ada lagi tak? Ada lagi Ustaz. Oke, mana? Bismillahirrahmanirrahim. Surah Nuh. Surah Nuh. Yes. Ayat 13. Surah Nuh ayat 13. Chapter? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yes, termasuk. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ma lakum, ma yang coba ma lakum, coba terjemahkan dulu. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mengapa kamu tidak menghargai kebesaran dan kekuasaan Allah? La tarjuna lillahi waqara. Ya, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tetapi itu diterjemahkan sebagai apa ya? Ma lakum sebagai istifham ya. Muka surat berapa tadi? 571. 571. Ayat? Ayat 13. Ayat 13. Okey. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Malakum. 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 La tarjuna lillahi waqara. Jadi saya tengok dulu. Saya cek dulu tentang i'rab dia. Takut dia memausul ke, tetapi kemungkinan ini adalah manafi. Malakum la tarjuna lillahi waqara. Mengapa kamu tidak takut akan kebesaran Allah? Jap. Malakum la tarjuna lillahi waqara. Oke. Allahu Akbar. Yang ma di sini adalah bukan manafi. Malakum di sini. Tetapi dia adalah ma isim mausul sebagai istifham. Istiham. Anda tengok ni dalam i'rab dia ma ni disebut ismu istifhamin mubtada'un. Yes. Sedangkan la di sini adalah apa ni? La tarjuna lillahi waqara. Ayat mana Ustaz? Ayat yang ke malakum la tarjuna lillahi waqara, ayat 13 surah Nuh, muka surat 571. Malakum, ma di sini bukan manafi. Jadi macam ni. Bagaimana cara kita mengetahui bahwasanya ma itu adalah manafi? Yang pertama biasanya ma tersebut masuk ke dalam fi'il madhi ataupun fi'il mudhari. Yang kedua ma tersebut masuk kepada kalimat isim. Sama ada isim dhahir ataupun isim dhamir. Biasanya ma yang negatif, ma nafi ini banyak di situ. Banyak dalam fi'il madhi ataupun fi'il mudhari ataupun pada isim. Ya. Tetapi kalau kita nak mengetahui cara menentukan bahawa itu adalah manafi, tengok pada konteks kalimatnya dulu. Seperti itulah. Okey, ada lagi tak? Kalau tak ada lagi kita sambung. Macam ada tadi. Ada Qiyamah, surah Al-Qiyamah tak? Surah Al-Qiyamah berapa tu? Ayat 56. Ayat 56. Coba dibaca. Alhamdulillah minasyaitan. Wa ma yazkuruna illa an yasha Allah wa ahlul taqwa wa ahlul maghfirah. Yes. Itu adalah manafi. Ya, itu adalah manafi. Coba diterjemahkan. Wa ma yazkuruna illa yasha Allah. Dan tidak yazkuruna, mereka mengingati. Mereka mengingati. Okey, naam. Ya, itu adalah manafi, ya, manafi. Okey, sekarang kita sambung kepada lan. Jadi ada 3 nafi, ya, ada 3 alat nafi yang sudah kita pelajari lah. La yang bermakna tidak, lam ini masuk kepada fi'il mudhari saja, kemudian ma. Ma di sini masuk kepada fi'il madhi, fi'il mudhari dan juga isim. Adapun la di atas tadi masuk juga kepada kata fi'il. Cuman dia fi'il mudhari. Dan juga kepada kata isim. Ma dengan la ni sama. Sekarang yang keempat. Lan. Okey. Apa pula lan ni? Jadi banyak ni alat-alat nafi, ya. Okey. Lan tidak. Tapi ini maknanya tidak akan sebenarnya ni, ya. Jadi dibagi apa? Ditambahkan tu tidak akan, biasanya tidak akan lan ni. Tidak akan, ya. Okey, lan ni disebut juga sebagai huruf nafi. Yang kedua disebut huruf nasab. Ya. Huruf nasab. Apa itu huruf nasab? Huruf yang membariskan fathah di akhir perkataan fi'il mudhari. Jadi apabila fi'il mudhari dimasuki lan ni, maka huruf akhirnya menjadi baris fathah. Okey. Jadi lan ni dia hanya masuk kepada fi'il mudhari saja. Silakan dicatat, lan hanya masuk kepada fi'il mudhari. Mudhari'un. Jadi biasanya kalau kita baca Quran, baca ayat,
Lalu kita berjumpa dengan lan ni, maka kalimah selepas lan itu adalah fi'il mudhari, iaitu kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Pasti. Bukan fi'il mudhari, bukan isim. Jadi lan yang bermakna tidak ni, dia hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Fi'il madhi no, isim no. Tak mau. Contoh di sini. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. وَلَن تَرْضَى. Makna dia tidak akan senang, tidak akan ridha. Ini kita terjemahkan secara harfiah dulu. Walan tarda, dan tidak akan senang ataupun ridha. Siapa yang tidak senang di sini? Al-Yahud, orang Yahudi, walan Nasara, dan tidak juga orang Nasrani. Tidak senang kepada siapa? Angka kepada kamu Muhammad, hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikuti agama mereka. Coba perhatikan di sini. Lan yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-120 ni, lan di sini disebut la nafi, la yang bermakna tidak. Dan juga disebut huruf nasab. Kenapa disebut huruf nasab? Karena apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lan ni, maka akhir perkataannya berbaris fathah. Baris di atas. Contohnya. Contohnya nih, selain di lan tardah. Lay yadkhula. Lay yadkhula. Lay yadkhula. Lay yadkhula sebelum dimasuki lan, bacaan dia yadkhulu. Yadkhulu, bacaan dia. Jadi baris akhirnya adalah baris atas. Fathah. Setelah dimasuki oleh lan, maka baris akhirnya fathah, baris atas. Menjadi layadkhula. Yadkhulu, dia sedang masuk ataupun akan masuk. Kalau dimasuki lan, maka dia bermakna layadkhula, dia tidak akan masuk. Ataupun sedang, ataupun tidak akan sedang masuk. Jadi itu, kalau sudah, kalau fi'il mudhari sudah dimasuki lan, maka dia bermakna negatif. Tidak akan. La yadriba, tidak akan memukul. La yadkhula, tidak akan masuk. La ya'kula, tidak akan makan. Seperti contoh dalam ayat ini. Walan tarda, dan tidak akan senang. Tidak akan rela. Asal dia tarda. Bermakna dia rela ataupun dia senang. Tarda. Tetapi setelah dimasuki oleh lan, menjadi dia tidak rela. Kenapa diterjemahkan dengan tidak? Karena ada lan. Lan ini disebut huruf nafi dan huruf nasab. Hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Jadi apa yang dimaksud walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum? Jadi orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani selama-lamanya tidak akan senang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikuti agama mereka. Baru orang Yahudi dan Nasrani itu ingin bersatu ataupun bergabung dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai sekarang pun orang Yahudi dan Nasrani ini membuat tipuan muslihat untuk menghancurkan orang Islam karena mereka tidak senang dengan kita. Sehingga orang Islam itu mau dihancurkan. Nah, kalau kita mengikuti agama mereka, baru mereka itu ingin bersatu dengan kita, berkawan dengan kita dan sebagainya. Nah, oke, silakan. Mungkin ada contoh dalam Al-Quran. Siapa yang nak bagi contoh lan? Ustaz, saya nak bertanya. Oke, silakan. Ada yang mau bertanya tadi? Fadhal.
tardo tu ada lan atau tak ada lan, dia masih baris atas ya Ustaz? Yes, betul sekali. Oh, okey. Jadi Sebab tardani disebut fi'il mudhari mu'tal akhir. Fi'il mudhari mu'tal akhir itu maksud dia adalah fi'il mudhari yang diakhirkan oleh salah satu 3 huruf penyakit ataupun huruf illat, yaitu huruf wawu ataupun huruf ya ataupun huruf alif. Jadi apabila fi'il mudhari ini diakhirkan oleh huruf ya, wawu dan alif, itu disebut fi'il mudhari mu'tal akhir. Di sini huruf mudhari'nya adalah alif. Jadi walaupun dia dimasuki oleh lan, tetap dia dibaca lan tardo, bukan lan tardoah. Bukan. Dia disebut lan tardo. Sebab dia fi'il mudhari yang diakhirkan oleh huruf alif ataupun oleh huruf illat. Oke, lagi? Oke. Silakan. Assalamualaikum. Al-Jin, Ustaz. Saya nak Kenapa? cuba. Surah Al-Jin. Al-Jin. Jin. Yes, 72. Oke. Surah Jin ayat yang keberapa tadi? Ayat 22. Ada 2, Ustaz. Ayat 32 surah 22. Oke. Tafadhali iqra'i. Qul inni lan yujirani minallahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Yes. Oke. Lan yujirani kan? Layujironi. Oke. Layujironi. La di sini masuk apa ya? Alat nafi. Alat nafi. Tidak, Alat nafi. Maknanya lan di sini apa? tidak pernah. Tidak pernah. Oke, pun tidak akan. Oke. Layujiro. Coba terjemahkan. Layujiro. Layujiro saja. Tidak melindungi Yes. kuku. Tidak Ni. melindungi ya. Tidak akan melindungi. Layujiro. Oke, layujiro. Saya tulis di sini dulu ya. Coba layujiro ini merupakan fi'il mudhari ya. Mudhari. Layujiro. Makna asal dia yujiru. Sebelum dimasuki lan, dia asalnya yujiru. Nah, Yes. setelah dimasuki lan ni menjadi layujiro. Yujiru dia melindungi. Kalau layujiro dia tidak melindungi. Yes. Jadi kenapa di sini ar-ra-nya baris fathah? Karena ada lan. Lan. Dan ini disebut lan apa? Yang tadi lan nafi, yang kedua lan apa? Yang ni. Lan. nafi. Lan. Tadi Lan nafi. lan huruf Nafi. yes, lan huruf nafi yang pertama. Yang kedua nasab. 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 Yes, Oh, right. nasab Yes, kan. nasab ya, mudhari'. nasab. Okey. Okey, silakan. Yang lain yang mau bagi contoh. Ada lagi satu dalam tu kan Ustaz? Walan Mana? ajida min. Walan. Yes, betul sekali. Ayat yang berapa tu? Walan ajida. Satu lagi. Ajida. Ajida. Lan ajida. Yes. Asal sebelum dimasuki lan, dia Ajidu. bacaannya seperti apa? Ajidu. Ajidu. Yes. Ajidu kan? Ha. Ajidu ni merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madi wajada yajidu. Yes. Wajada yajidu. Ajidu. Maka huruf mudhari'iyah digantikan kepada hamzah untuk menunjukkan saya. Untuk menunjukkan orang yang berbicara. Wajada dia telah mendapati atau menemukan. Di sini apa maknanya? Dia di sini terjemahkan apa? 22 dan aku tidak memperolehi di sini ya. Memperolehi. Mana asalnya adalah mendapati atau menemukan. Oke, so di sini ajida, lan berarti di sini la nafi dan la nasab. Ajida fi'il mudhari. Oke. Yang lain tafadhal. Ada contoh lagi tak? Lan. Ustaz, maksudnya kalau lan yang tak membaris ataskan fi'il mudhari', kita cuma panggil dia
lan nafi saja ya, Okey. bukan. Okey. Lan ni pasti dia disebut la nafi, pasti dia disebut huruf nafi dan huruf nasab. Lan ya, lan. Bukan la, tetapi lan. Yes. Saya ulangi lagi, lan dia disebut huruf nafi karena dia bermakna tidak. Yang kedua disebut huruf nasab karena dia memfathahkan huruf akhir fi'il mudhari. Jadi setiap lan itu mesti masuk ke dalam fi'il mudhari. Maksudnya adalah setiap kalimat yang terletak setelah lan itu adalah fi'il mudhari. Mesti baris akhirnya adalah fathah. Mesti. Okey. Oke. Jadi di sini tidak ada lan nafi, tidak ada lan nasab. Yang betul adalah lan huruf nafi dan lan huruf nasab. Dua-dua Kalau sekali. la tadi la nafi, la nahi. Tadi ada la nafi, ada la nahi. Perbezaannya tadi sudah dijelaskan tuh kan. Kalau la nafi biasanya fi'il mudhari huruf akhirnya tidak berubah. Kalau la nahi biasanya fi'il mudhari'nya berubah menjadi sukun huruf akhirnya. Ya. Oke. Tafadhal, silakan yang lain yang nak buat contoh. Ayat jin juga ayat 12 pun ada dua contoh. Ayat yang ke-12. Jin. Surah jin ya? Ya, ayat 12. Ayat yang 12. Coba dibaca. Wa anna dhananna an lan ta'jizallahu fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Yes, okay. Wa anna dhananna allan nu'jizallaha fil ardi. Mana nih? Lan nu'jiza. Lan nu'jiza. Okay. Nu'jiza ni fi'il apa? Ni mudhari'. Fi'il mudhari. Okay. Coba terjemahkan lan nu'jiza ni. Apa terjemahan dia? Tidak pernah melemahkan kami. Yes, lan nu'jiza. Kami tidak pernah melemahkan. Nah, asal dia nu'jizu. Selepas dimasuki lan, maka menjadi lan nu'jiza. Yang kedua, walan nu'jizahu haraba. Yes. Okay, silakan. Ada contoh lagi? Ustaz, saya cuba Ustaz. Coba, silakan nanti. Surah Al-Jin juga ayat yang kelima. Surah Jin ayat yang kelima. Tafadhali, ikra'i. Boleh bagi page tak? Page, please. Page 572. Okay, thank you. Okay, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna dhananna allan taqulal insu wal jinnu 'ala Allahi kaziba. Okay, di mana? Allan taqula. Yes, allan taqula. Coba terjemahkan. Allan taqula itu yang terjemahkan. Dan sesungguhnya kami mengira bahawa manusia dan jin itu tidak akan mengatakan perkataan yang dusta terhadap Allah. Okey, so makna allan taqula ni, allan taqula saja. Makna dia apa? Allan taqula. Tidak akan mengatakan. Yes, tidak akan mengatakan. Taqula dia mengatakan, lan taqula dia tidak mengatakan. So, kita belajar lan ni sekaligus kita belajar fi'il mudhari. Sebab biasanya lan itu hanya dijumpai sebelum fi'il mudhari. Pasti. Kalau ada lan, pasti ada fi'il mudhari. Kalau ada lan ya. Tetapi tidak semestinya ada fi'il mudhari harus ada lan. Tetapi kalau sudah ada lan dalam Al-Quran, pasti 100% setelah lan itu fi'il mudhari. Oke, silakan. Yang lain mungkin ada buat contoh lagi. Bukan nak buat ya. Ustaz, kalau ada lan, Yes. fi'il mudhari' tu asal dia baris depan ya Ustaz? Asal dia baris depan, betul. Asal dia baris depan.
Terima kasih. Macam tadi, yes, macam tadi kan surah yang kelima tadi, ayat yang kelima surah Jin kan. Wa anna dhananna lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Nah, ni kalau tidak dimasuki lan bacaan dia takuluh. Takuluh. Kalau tidak ada lan sebelum takuluh. Kalau ada lan maka dia dibaca lan taqulah. Right. Okay. Sama. Ustaz, ada satu contoh lagi. Surah Jin juga ayat yang kedua. Ayat yang kedua. Okey. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yahdi ila rusydi fa'amanna bih. Walan nusyrika bi rabbina ahada. Coba diterjemahkan saja perkataan lan nusyrika. Itu saja. Lan nusyrika. Lan nusyrika ya. Tidak akan mempersekutukan sesuatu pun. Yes. Lan nusyrika. Asal dia nusyriku. Makna nusyriku, kami mempersekutukan. Ini fi'il mudhari. Selepas dimasuki lan menjadi lan nusyrika. Bermakna kami tidak akan. Jadi lan sini tolong ditambahkan ya. Untuk lan di sini makna dia adalah tidak akan. Sini tidak akan. Tapi kadang juga dia dimaknai tidak. Kalau dalam Al-Quran lah. Oke. So kita pada hari ini sudah belajar 4 alat-alat nafi. Ini yang banyak diulang-ulang dalam Al-Quran. Jadi saya nak ringkaskan di sini. Saya nak bagi conclusion. Yang pertama yang sudah kita pelajari ini adalah la nafi. La nafi ini yang pertama ni dia masuk kepada fi'il mudhari dan kata isim. Ya, la. La contoh dia la ya'lamu. Ya, la ya'lamu. La ta'lamu. Kamu tidak mengetahui. Jadi ini la ni disebut la nafi. Tetapi apabila la ta'lam, huruf akhirnya ni sukun ni. Untuk la je ya. Huruf akhirnya sukun ni, la-nya disebut la nahi. La yang melarang, yang mencegah. La ta'lam. Jangan kamu tahu. Jangan kamu sampai tahu. La ta'lam. Jadi beza nah. La ta'lamu dengan la ta'lam. Okey. Yang kedua, alat nafi yang sudah kita pelajari adalah lam ataupun alam. Ustaz, Lam, maaf, la tadi masuk fi'il mudhari saja ke atau fi'il mudhari. bukan semua fi'il? Kadang dia masuk kepada fi'il madhi tetapi ini jarang. Jarang, okey. Jarang sekali. Kalau dalam Al-Quran mungkin tak ada kot. Macam tak ada lah. Kalau Allah yang masuk pada fi'il madhi ni. Tapi dalam kitab-kitab yang lain insya-Allah ada tetapi jarang lah. Jarang, macam jarang. Anggaplah dia tidak ada. Yang kedua, lam atau alam. Lam makna dia adalah tidak. Lam ni hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Ya. Takut tadi ada yang tidak mencatat. Lam dengan alam hanya masuk kepada fi'il mudhari saja. Makna dia juga tidak. Dia tidak masuk kepada kata isim ataupun fi'il madhi ataupun fi'il amr. Dia hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Baik. Kemudian yang ketiga adalah ma. Ma ni sama dengan la. La di atas tadi. Ma dengan la nafi ni sama. Tetapi ma masuk kepada fi'il mudhari, kepada fi'il madhi, kepada kata isim. Untuk ma. Jadi 3. Kata isim boleh masuk, fi'il madhi boleh masuk, fi'il mudhari boleh masuk. Maknanya sama, tidak. Okey. Kemudian yang keempat. Yang keempat adalah lan. Lan ni makna dia adalah tidak akan. Okey, saya lupa tadi. Untuk lam ni, apabila fi'il mudhari ni
apabila lam masuk kepada fi'il mudhari, maka baris akhirnya adalah sukun ya ataupun mati. Untuk lam. Okey, sekarang yang keempat yang ini adalah lan. Lan maknanya juga tidak. Lan maknanya juga tidak, tetapi lan ni dia hanya masuk kepada fi'il mudhari. Satu saja. Fi'il mudhari saja. Tidak masuk kepada isim, tidak masuk kepada fi'il madhi, apalagi fi'il amar. Tidak, tetapi hanya masuk kepada fi'il mudhari. Apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lan, dia bermakna negatif, tidak akan. Tidak akan. Kemudian lagi, apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lan, maka baris akhirnya berbaris atas ataupun fathah. Seperti contoh tadi banyak lan nusyrika. Asal dia nusyriku. Kemudian lan najida dan sebagainya. Itu saja. Nah, ada soalan tak? Selepas ni masih ada lagi tak masa untuk belajar doa? Ustaz, kira lan ni kita panggil lan nasab lah. Boleh lah, lan nasab. Yes, betul. Lan nasab. Untuk lam jazm. Untuk lam jazm. Untuk lan nasab. Lam dengan lan kedua-duanya bermakna tidak. Itu je. Okey. Minggu hadapan kita akan belajar tentang alat nafi ghairu, laisa, duna, lamma. Okey. Silakan kalau ada soalan lagi. Okey, tak apa. Kita pergi kepada doa dulu. Mengerti doa. Muka surat yang ke... Itu hari kita berhenti di mana? 16 ke? Muka surat 16 tak? Mohon ampun dosa. Ini sudah. Muka surat 16. Itu Bawah 16. 16 yang bawah tu ya. Iaitu doa yang ke-20. Mohon sesuatu hajat. Ini penting nih. Kita ambil satu doa aja. Lepas ni kita terus tutup insya-Allah. Okey, silakan buka memahami doa ni. Muka surat 16 doa yang ke-20 iaitu memohon sesuatu hajat. Ni biasanya yang kita banyak yang banyak berlaku lah bagi kita lah, yang banyak kita masalahkan. Kita memerlukan ini, sedang membutuhkan ini dan sebagainya. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Okay, baik. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Okay. Rabbi, apa maknanya Rabbi? Ada yang tahu? Maknanya Rabbi apa? Tuhanku. Wahai Tuhanku. Okey. Ini Sesungguhnya saya. Okey. Lima anzalta ilayya min khairin faqir. Okey, lima anzalta ilayya min khairin iaitu faqirun, sangat berhajat. Lima anzalta ilayya min khairin, kepada sebarang rezeki pemberian yang engkau berikan. Coba perhatikan di sini. Rabbi ini. Kalau kita bertemu dengan perkataan ini merupakan sesuatu ucapan yang bermakna penegasan ataupun penguatan. Jadi ketika kita mengucapkan perkataan Rabbi ini, seakan-akan kita itu memang memerlukan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Rabbi ini, Rabbi wahai Tuhanku, ini sesungguhnya aku fakirun sangat berhajat. Oke, perkataan fakirun ya, perkataan fakirun secara harfiah makna dia adalah fakir. Makna dia adalah fakir ataupun miskin. Ini secara harfiah. Ya. Cuman apabila diterjemahkan secara maknawi, makna dia adalah sangat berhajat. Kenapa ia diterjemahkan sebagai sangat berhajat? Karena orang fakir, orang miskin itu memang sangat memerlukan, sangat berhajat terhadap sesuatu. Jadi fakirun ini makna di sini adalah sangat berhajat. Jangan sampai diterjemahkan sebagai miskin. Rabbi inni lima anzalta ilai min khairin fakirun. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku fakir, sesungguhnya aku miskin. Ini tak sesuai dah. Jadi fakirun di sini maknanya adalah sangat berhajat. Fakirun. Fakirun. Lima anzalta ilayya min khairin. Kepada sebarang rezeki, pemberian yang engkau berikan. Anzalta, makna dia adalah telah engkau turunkan. Anzalta merupakan fi'il madhi. Ya. Anzalah. Dia telah menurunkan. Apabila anzala dipertemukan dengan tak mukhatab, tak yang bermakna kamu, maka akan menjadi anzalta. Dan huruf akhirnya disukunkan. Menjadi anzalta. Kamu telah menurunkan. Ila kepada iyaku. Jadi ila di sini adalah huruf jar ya. Sedangkan iya di sini disebut ya mutakallim. Ya mutakallim itu makna dia adalah ia orang yang berbicara. Aku, ilayya kepadaku, min khairin daripada kebaikan. Nanti silakan ditulis kembali. Jadi doa ini sangat sesuai untuk kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita memerlukan atau berhajat sesuatu. Kita langsung angkat tangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebutkan hamdalah, puji Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin. Lalu sebutkan asmaul husna. Ya Karim, wahai yang maha dermawan, yang maha mulia. Ya Jawad, yang maha memberikan karunia. Sebut ya Razzaq, wahai yang memberikan rezeki. Ya Raziq, ya Qawiyyu ya Matin. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sebut ayat ini, baca ayat ini dalam doa antum. Dan itu lebih baik insyaAllah. Doa ini, apabila doa ini kita ucapkan insyaAllah apa yang kita perlukan. Apa yang kita hajatkan insyaAllah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita. Sebab kita berdoa dengan Al-Quran. Dan itu sangat mulia. Dan jangan lupa sebelum kita berdoa, pujilah Allah, sebutlah asmaul husna. Apalagi ditambah dengan doa yang lain, yaitu Allahumma inni ushiduka bi annaka antallahu samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Selepas membaca ayat ini, selepas membaca doa ini, antum kemukakan apa yang antum inginkan. Saya ingin ini, mendapatkan ini, ingin mendapatkan kesembuhan, saudara saya sakit, saya lagi membutuhkan pertolongan, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, insyaallah kita akan sambung minggu hadapan ya, yaitu doa yang ke-21, mohon ampun dan cahaya. Nah, itu saja, hada wallahu taala alam. Apabila ada kesalahan dan kekeliruan itu datangnya daripada saya sendiri, dan apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.